Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, 12 mac, 2024. Aziya robibaror hóbor. Hóbor óilde, nirapotta bicécoggo hoilé de asé, din duniyailla báfa sinta goré de, héndilla de asé, Bangladecór mazé de asé kessú manúic ókkole de asé báfa sinta goré de, Bangladec ar de Bormar címana 270 kilomitaror zaga. Yíanor mazé de asé fura Arkanoré héndilla 80% foijjonto de asé, cótkara 80% foijjonto de asé ki gorí félaiye, dohól gorí félaiye. Yíanor zoriya tóile bicécoggo ókkolor torfóttun ziín duniyailla báfa sinta goré de kutnitik ókkol asé, ítarar torfóttun hoódde ki, tóile gota hailla eggúa 28 tarík Dicembor mazé boithók óibo accíl de, ítara hoódde Bangladec sorkarore rikuwes gorédde, héndilla de asé Mog bagillare boithókot boiyan añárattú zorurot. Kiyólla hoilé añárattú de asé ítarar loi mocora goríyaré Bangladec loiyaré de, Bangladecóttu de asé héndilla Arkan Armi loiyaré de asé boithókot boiyan de asé beca beci zorurot foijjé. Zibá de asé boithókot boiccé de héçe, zibá de asé agor sábek brigediyar jeneral, zibár nam óilde Moniruzzamal. Dhákar mazé de asé uggúa boithókot boiccé de héçe, boithókor mazé de asé hotá iín beggún tulí ainné Bangladecór sorkarottún. Hoódde ítarar loiyaré boithókot boiyan nan beca beci zorurot óiye, kiyólla hoilé tóile Ruáingga ókkol de asé, eçé beca beci asé, ítarar loiyaré OPC ar de asé, sodore modore mutallak de asé, boithókot bowa foribó, fere de asé, kessú kutniti ókkol de asé, ki gorédde, mocora dedde eriya. Tóile er loiyaré de asé, boithókot boiyaré añárattún héndilla de asé, tarár loi hotábattári hoónnan zorurot, héen hoiyé de asé, barbar hotá yían de asé, mani news yían lekí yían ammá tulí dórer. Tóile de asé héndilla hítara eggúa sorkar no de hísabe ain onuzai de asé, kanun motabek héndilla de asé, ítarar loi boithókot bowa no za, boithókot bowa no zaleyó de asé, tarár loi de asé, añárattún zugazug rakón sa, héen hoiyaré de asé, leké. Tóile de asé, íbar torfóttun aró hoódde ki, Bangladecóttun de asé héndilla, hítara de asé sorkar no, hítara hodún pablikor torfóttun besámorik uggúa mani parti, ítarar loi añárar loi boithókot boiyon honó kanun motabek ki no óiyon, sóiyi no óiyon, no óileyó de asé añárattún tarár loi de asé uggúa zugazug tákon, hotábattári hoón, héndilla hotábattári hoiyaré de asé ki gorá zar, ki gorá no zar, héndilla uggúa zugazug tákon, añárálla zorurot óiye, héen hoiyaré de asé zibá bicécoggo, zibá de asé duniyar báfa sinta goré de, íba de asé yar agottún Attorney General accíl. Tóile manúic íba de asé, gota hailla eggúa de asé, Dhákar mazé boithókot boiccé de héçe, boithókor mazé de asé, mocora híyan diyé, Bangladec sorkarottún de asé, e loiyaré de asé, boithókot boiyon sa. Héen hoiyaré hotá yían lekké, yían óilde fura newsor report óilde, RFA Burmese newsor report. Tóile yían to arekkán news, yíanor mazé NTF hoódde hítarar torfóttun hoódde Ruáingga ókkolore de asé nizor hók nize loiyaré wapisi gorónnan beca beci zorurot, héen hoiyaré de asé zatisonggore rikuwes goijjé. Zibá de asé Bormar Working Group on Forced Displacement Persons, NTF hoódde hítarar torfóttun zatisonggore rikuwes goijjé de, Bangladecór mazé ziín Ruáingga ókkol asé, hítararé de asé, tarár hókkan taráre loi wapes gorónnan zatisonggottu beci zorurot, héen hoiyaré lekké. Bormar Arkan elakat mazé de asé tará wapesi ón, tarár decór mazé de asé tará, tarár hókkan loiyaré de asé wapesi óibar híanoré keliyar gorón. Ar de asé Dicemboror 24 tarík, zibá de asé forastor montri montronaloi mazé de asé elan goijjé ze Josimuddin hoódde híbar, híbaye de asé mani zimmadari goríyaré NTF hoódde híbar de asé 46 baror diya boithókot daikké, e boithók híbar mazé de asé NTF hoódde hítarar torfóttun sáf gorí de asé zatisonggore rikuwes gorédde Ruáingga hókkan Ruáingga loiyaré wapes zon. Tóile aró lekédde ki hoilé antorjatik dec ókkolottún Bangladecór mazé asé de Ruáingga ókkol, asróy loiyaré táikke de Ruáingga ókkolore de asé héndilla sáaijjo modot de asé muhúmmikká baráiyaré loizaibólla de asé ki goijjé, mani rikuwes goijjé. Aró de asé zibá forastor montri Josimuddin hoódde híbar torfóttun furafuri de asé hotá hoiyé de héçe Bormar ziín Ruáingga ókkol asé hítararé de asé mani sóiyi gorí tarár hókkan tará loiyaré wapesi gorón, repatriation gorónnan óilde ekmatro has híyan. Tóile yián Rohingya ókkolor mamela zodi clear goitté mone hoódde óito gile, tóile mani tarár de asé repatriation nan de asé ki on, sóiyi motafek de asé on, héen hoiyaré sáf gorí hoiyé. Aró de asé nisottú lekédde boiçók íbar mazé de asé héndilla zatisonggor bibinno songstha ókkol, manúic ókkol accíl, tóile Bicco Bankor de asé héndilla manúic ókkol ó accíl, World Bankor manúic eriya. Tóile héçe fúañti de asé córnarti toran prottobacon komishonar zibá de asé RRC hoó, ar de asé montronalar de asé héndilla Bangladecór montronalar kormokorta ókkol hoilé mani department ókkol ó mani zimmadar ókkol ó accíl, héen hoiyaré de asé sáf gorí leikké. Ar de asé 2017 salor mazé mani Novemboror 2 tarík Bormattún héndilla Bangladecór mazé aigiyé goi de Rohingya ókkolore, Rohingya ókkolor de asé sóbi hín tulí diyaré news yiánor mazé clear goijjé. Hás gorí hotá hoiyé de ki héen hoilé, ziyánor mazé eçé request goijjé de yián de asé, main hotá óilde NTF hoódde hítarar torfóttun de asé clear goijjé de ki, Rohingya ókkolore de asé wapesi gorón, tarár hókkan tará loiyaré de asé, tarár decót tará zai faron. Héen hoiyaré lekér, yián óilde fura detail Burmese RFA r report. Yiántun arekkán news, yiánor mazé lekédde zin Sri Lankat mazé de asé héndilla 103 zon Rohingya ókkolore de asé doriyattún tullíl. Hín de asé yar hoddin age tullíl de, hítarar de asé héndilla decóitta ókkolor hóbor motafek zana giyé de manúic hínore Sri Lankar de asé nuwa bahiniye de asé ítarare tulí loil. Bormattún aiccé de héndilla 103 zon Rohingya zin de asé refugee ókkol. Héndilla biman hámlar zoriya hítara de asé decór mazé tái no fariyaré héndilla doriyat mazé de asé oinno honó decór mazé uzibolla buli hoiyaré niyolil de héndilla Bormar mazé de asé Mog bagi loiyaré military loi maramari gorédde eçé Mog bagir zulum háiyaré de asé manúic ókkol basi no fariyaré héndilla doriyat zaf diye fán gorí zaf diye de thaimot. Tóile manúic ókkol but loiyaré Rohingya ókkol zargói de tún tará de asé kul sui no faredde héçe. Sri Lankar nuwa bahini ókkole de asé ítarare Dicemboror 20 tarík de asé 45 zon gura fuain sóho, 24 zon maiya fuain sóho, ar gún morot fuain eriya. Kula hála de asé 103 zon foijjonto Rohingya ókkolore de asé héndilla Sri Lankaye tulí loil. Tulí loi de manúic hínore de asé honókkan aijjó faisala no niyolibar, no niyole goto hailla de asé ítarar ekkán faisala niyoille ekkán de asé mani bondi hánar mazé loi zaibo óilla, héçe de asé zaga nái de hísafe bole ó de ítarare yar age yó de asé héndilla nuwa bahinir cantonment mazé raikkíl, yar yó de asé ítarare ehóno nuwa bahinir cantonment mazé raikké, héen hoiyaré news motafek zana za. Tóile de asé nisottún aró lekédde ítarare de asé héndilla ze zaga hánar mazé rakíbolla buli hoiyaré adalotottún faisala goijjé. Tóile híyanor mazé de asé rakí no fare, zaga nái de híyanolla buli tarare de asé ekkán biman bahinir gáñthir mazé de asé loi zaiyaré raikké goi. Yián de asé Sri Lankar de asé decóitta ókkolor torfóttun de asé reporter ókkole hoiyé de hotá. Tóile ítarare de asé héndilla dóijjil de Dicemboror de asé 20 tarík. Héndilla de asé 2022 salor mazé yó de asé Dicemborot Sri Lankat nuwa bahini ókkole de asé héndilla doriyattún doriyaré cótadik Rohingya ókkol de asé uore mikká tullíl de asé. Tóile de asé héndilla zuge zuge ze honó zagat mazé manúicor maramarir zoriya, héndilla Mog bagir zulumor zoriya, militarir zulumor zoriya, manúic ókkol de asé Rohingya ókkolottún Arkanot táka muckil óiyaré, kiyé doriyat zadder, kiyé faárot zadder, kiyé oinot zadder, héndilla ói giyé goi. Tóile de asé mani tará de asé sára no fai, gór sára tor sára ói giyé goi, mootor dore de asé kissú doriyat zadder, en halot ói giyé deriya. Tóile goto hailla de asé ítarare ekkán ódode kempot raké, tóile kempot raké fán gorí ziyól hána mutayin goijjé, tarare de asé enamma zaga no faiyaré arekkán zaga de asé héndilla biman bahinir gáñthir mazé loi zaiyaré tarare abar raikké hoiyaré de asé hotá yiánore news motafek zana giyé. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.